Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, or nya-eu daefzir-euq garkawv mae. Aqdui-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur nae maqbi uvlanr-euq khoerkeuvni, tiqjeq ghae nae-iq yif-eu gmq-eu jeq khawr-eu, aqdir nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Nuisar of-eu jeq-aq, tiqjeq-iq garkawv maqjav-aer sharshuq ni ghae gar aer-eu maqngeur-a. Aqdir nuisar of-eu jeq-aq, lafnyir paw ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav khawf, teunav nav-aer maqcawq guv ir-aer, nuima zifdan ni ghae-awr, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shirnya gar aermawf mae. Nymq-mr nawr nuisar maqof ni aqjeq-euq baqdanae khanqlanr-awr guvluf le. Tiq, iqbax baqdanae laq, nargawr baqdanae laq, cawq laq, gar laq, maqngeur nar, pyurshuir baqdanae laq, yawqjir jeqgaq jeqka baqdanae laq, heudeuq baqdanae khanqlanr-awr guvluf nar, Miqyaer-anr heulof-aer shar-awq. Miqyaer-or, ngar maqlavmuiq maqlavpar nya-eu jeq-anr khageuf nya-eu zifdan ni ghae-eu nuima bifnaeq laf-awq. Ngar lavmuiq lavpar nya-eu jeq-anr lavmuiq lavpar peuq ni khaqduq ni ghae-eu nuima bifnaeq laf-awq. Aqgeu jeq aqjox-aer nga laer ghovsiq ghovshaw nya-eu yaqsiq tsawrganr khawf bifnaeq laf laer yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui or nya lar-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, tiqpov nav nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer khawf kur-awr, dawqtsuif tiqgar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, or nya-eu tsawrhaq nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq nya-eu tsawrhaq or nya-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq or nya-eu jeq maqanr-a. Or nya-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq maqanr-a. Saevdzeuf teumyavni jav-eu gar nae or nya-eu saevdzeuf-aq, yawqjeq yawqnavluf navmaqtser gardanr tsoeq-eu saevdzeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, or nya-eu jeq-aq, aqdui yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf mawf-eu saevdzeuf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lanni-anr deuvghaq-euq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq, muiqdzaeq mae. Shaqyanq yamawr ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr or nya lar naeqlaf laer guiqlanq shar-eu tsawrhaq, kandzaeq-eu shaqyanq yamawr-eu mae. Miqyaer-or, ngaq-anr bi or nya dzaeqlar naeqlaf laer paqsar nar, yawbae navmaqtser kan-eu shaqyanq parya mawr-eu mae. Shaqyanq dzeur-awr nae arnan khawr-eu taef-aer, Miqyaer shaqyanq khoerdeuq ymq-awr or nya-eu jeq bi anr dzaeqlar-eu nga laer siqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr-eu 3, yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr-eu 3-anr hawsher. Tsermr haw-eu ghawqmya jeq, nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tsermr haw gar yadaq nar, or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, or nya nga laq laer tsermr haw-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, banq gha lar ngae, aqdui tiqjeq nav mr-eu laer noeqtsov taq-awr jawrluf ngae, tiqghaq nav banq gha lar ngae, heu smr jeq-anr nae tiqjeq mrnya mae. Tiqjeq-aq, cawq paelar-eu, banq gha lar-eu jeq jav ngae, nuima tiqpov taef-aer yawkawr-aer smq saqlar cawqpu lar-awr nae, nuima paer-eu lafkhoer maqyanr-aer aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq-awr janrnaeq nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsaq-eu banqgha lar-eu jeq jav ngae, aqyawf yawf haw-awr nae yawmuiq-aer sharnoeq ghaq nar, aqyawf yawf tsaqni ngaeqkhof janrkhof naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, cawqcawq ghae-eu banqgha lar-eu jeq jav ngae, maqsharnoeq ni khar banqgha lar-eu jeq-anr yawkawr-aer cantae ghae-eu mirnae, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq yawmuiq-aer maqmr pyeuf nya. Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu garkawv heukawv-anr sharnoeq hawsher. Banqgha lar-eu jeq jav ngae, cawq-eu khoer aqsurghaq aqjox-aer cawq-eu nga. Khoerngae, Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq bi sharnaeq-eu laer, aqcawq Yeqsur jawrgar zaqdeuq-anr sheuqlaf ngae, zaqlanr deuq tsawrhaq khoerdeuq-anr daeq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Zaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq lafkhoer jawr-eu deuq-aq, heulof-aer ghae-eu deuq mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaq khoerdeuq-anr aqlaf bafdav naeq-awr, khoergar nae luvdov ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq banqgha lar ngae, zaqlanr deuq nuima cawqpae lar-awr, zaq sheuq-awr nae lar-euq deuq-anr daeqnaeq-eu mae. Teumirnae, banqgha lar-eu jeq jav ngae, zaqlanr deuq or nya-eu nuima maqanr ni cawqpae lar-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq banqgha lar ngae, yawmuiq-aer haw-awr cawqcaq naeq-eu mae. Zaqdeuq-anr taq lavcoeq laer aernaeq-awr, zaqdeuq aqyawf jawrgar bisheuq laf-awr, zaqdeuq-anr aqlaf bafdav-awr nae dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpav na zaqlanr deuq banqgha lar-eu jeq jav ngae, cawqpae lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, banqgha lar-eu jeq jav khawf, tiqjawr-iq cawqpae lar-eu laer maqbaw-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, banqgha lar-eu jeq jav ngae, yawqjawr navluf cawqcaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu laer oe-euq ma. Teumirnae, dawqpae jav-eu meuq deuq pudeuq-anr maeq-ir kar-eu laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar nyiq jeq tiqjeq-aq, banqgha doer ngae, aryamq arlawr parlar-eu naeq-aer, tsawrhaqzaq deuq daefjeq daefkawv parlar luf-eu mae. Arhu arnan-aq, aryamq jadzaeq gar dur-eu mae. Nymq-mr-aq, aryamq kawrdzaeq gar dur-eu mir-a. Aqdir aernar, aryamq-aq, maqkawr dzaeqlar-a. Daefjeq daefkawv parlar-eu mirnae mae. Arhu ba daef-eu tiqjeq, iqnan daef-eu tiqjeq laer daefjeq daefkawv par-eu mae. Nawr aqgeu jeq maeq nar, aqgeu jeq khawf, yawkawr-aer aqcawq nae janrjaf taq-euq yeur-awr janya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan jawr-eu tsawrhaq aqjeq tiqjeq geufmawf nar, nymq-mr nae yawkawr-aer yamawf mae. Nymq-mr nae maqya nar, maqbanq gha mawf, maqdawq mawf-a, maqor mawf-a. Yawqha yabanq gha nga laer noeq nar, ghawqmanrni maqnoeq nya mirnae, nuima cawqpuq lar-awr, nuima paer-eu yawkawr mae. Iqnan-euq tsawrhaqzaq aqjeq pov ya-eu laer banq gha luf-eu nga laer aernar, yawkuir khawr-eu yawsar aqjox-aer yawkawr-aer pov ya nya paq nga laer tov-eu taef mae. Khoerlof-aer mrluf ngae, maeqhu maeqnan maqtaq baw tsaq taq-aer, taqhuiq paq-aer ghae-eu jeq-anr maqtaqhuiq, taqhuiq paq-aer maqghae-eu jeq-anr taqhuiq taqhuiq-aer jawr nya-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Maqli Maqta-euq nymr-anr daqyan lof-aer nymr dav davler-euq mae. Khoerngae nan Maqta aqyawf taef-aer dzaqdzaq dawrdawr lavdawv-eu banq ghaq doe-awr nae, aqyawf nae noeq-eu lof-aer maqawq maqkawr-eu mirnae, aqyawf-euq aqnyir Maqli maqcawba le nga laer maqor coer lar-aer, Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-anr ghawqshaq maqgaq nya lor. Maqli-anr khaer-awr ngaq-anr cawba le-awq laer aernaeq sher laer Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Maqta teulof-aer aer gar, Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf nga. Aerkhawf, maqjav-aer maqghae nya-eu-aq, tiqjeq taef mae. Maqli-aq, muiqdzaeq-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqtaq-anr aernaeq-eu mae. Maqtaq-aq, maeqhu maeqnan maqtaq bawtsaq-aer, teunav nav-aer maqhuiq-eu jeq-anr taqhuiq-awr, banq gha doer-awr maqor nya-aer pyeuflar taq-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Maqtaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Tiqpov tiqnav, maqtsaq-eu jeq-anr banq gha doer-eu taef-aer maqngeur-eu, tsaq-eu jeq-anr banq gha doer-eu khawf, ghaqdoer doer-eu mirnae maqor nya-aer, noeqdanr maqdoeni, nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq nyani pyeuf-ir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr hawngae, Erliryav Baqlar Miqyaer-euq pirma deuq naeq-aer mrcae cae-awr ghaqler-eu khawf, ghaqdoer doer saeflar-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer-euq gharduq yamr nga laer dawqghof dovdov-aer shir mawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu nuideuq 7000 ghaq jawrluf le siq laer aernaeq-awr, Erliryav-anr bidzaq bidawr-awr bi yufkhav-awr, ghaq tiqpov parbi ghofkhof lar-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 18 yawnyir 19, yawhuiq 18 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Erliryav aq jov-aer mr-awr, Aqserlaq Miqyaer ma-euq gharduq ngaeqdan-eu 400 ghaq-anr ghaqler-euq garkawv boftaq-euq gar yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar smr jeq tiqjeq, banq gha saeflar luf-eu jeq jav ngae, nawq-euq daefzir-anr tiqjeq nav-euq armawr banq gha saeflar luf-eu lof-aer, aqmyanluf maqnaqler ni banq gha saeflar luf-eu tiqjeq nav javluf taq laq? Javluf nar, nawr banq gha saeflar luf-eu jeq-anr aqjeq aq jov-aer janrluf te. Nawr or nya daq nya luf ma laq? Banq gha saeflar luf-eu jeq tiqjeq nav aqdui aq jov-aer lavbyov paq nga laer haw-awr lavbyov nya mae. Aerkhawf, banq gha saeflar luf-eu tiqjeq nav aqdui lavbyov ni tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Aqdui nav-iq maqjav. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr bawrtsanq-anr canluf ngae, maqcaevler ni aqyawfmaf ghawqmya jeq-eu garkawv dawqghof dovluf mae. Morseq aqyawfmaf dawqghof dov gar maqdaq coer maqor coer ni pyeuflar taq-euq mae. Khoermirnae, khaqlo-anr dawq ngaeqnaeq-awr ircuf bidov le law laer Miqyaer aernaeq-eu khawf, maqor coer lar-aer, khaqlo-anr gawqyoeq nae diq-eu mae. Aerkhawf, ircuf yoerdov le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf yadawr-euq mae. Khoermirnae, Morseq-aq, nuima paer-eu baqdanae mrlaeq-awr, garkawv heupov-euq baqdanae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya urkeuv le ni, garpaer yashir byov yaf-eu mae. Morseq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-aer mrlaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqnarhaq ni dawqghof dovdov-aer banq gha saef-eu mirnae, maqdaq coer maqor coer lar-euq mae. Teugar durni, aqdui khawf banq gha saeflar luf-eu jeq javluf-eu mirnae, maqdaq maqor coer-aer, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf ni mrdov laf gar yayan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 45, 46, yawhuiq 13 yawnyir 45, 46-anr hawsher. Arcar carkhawf-eu shaer aqgar nae dovlar-euq nga laer aernar, arcar carkhawf laer kur-eu aqnyoq lo tiqjeq-anr nae pyeufdov lar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer karshuif urler-awr, banq gha saefler luf-eu mirnae, teunav nav-aer maqbi coeqlar-eu laer, arjiq bidov le-eu khoer ghanrler ngae, arcar carkhawf-eu shaer pyeufdov lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer durni, nawq-euq daefzir-anr banq gha saeflar luf-eu jeq jav-eu lawhawr khawf, yawdoer jeq maqngeur, yawmuiq jeq bidov lar-awq. Tser mr-eu jeq oeq jeq jav gar arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, banq gha duq maqjav ngae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-aq, banq gha duq maqjav-eu navmaqtser banq gha duq jav gar geufmawf dzaeq-eu mae. Dawqdawq-aer jawr-eu-aq, tiqjeq nav mr-eu navmaqtser shaqdzaeq-eu mae. Banq gha duq maqjav-aer yadawq-eu khawf, daqnya or nya-awr daqnya-eu mae. Yawrbav-anr dzawgeuf-eu tsaq mae. Yawrbav kan duidui-eu shaqzanq daqda-aer tiqjeq-iq maqjanr nyani jawrluf ngae, aer-eu, Muiq-eu arnan aryamq-anr ngar dawqkeuv ma laer nuijan jav-awr, noeqtmq-eu jeq jav-awr, shaq-eu arnan aryamq heudzeur-ir ngae keuvni dawq ma laer nuijan jav-awr, or nya-eu nuima anr-eu mae. Yawrbav yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, banq gharduq maqjav khawf, daq coer or coer-awr dawq nya-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Yawrbav lof-aer ciqdaq coer-eu, or coer-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-awr, arsaq saqlar ngae guiqlanq ya mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 31, yawhuiq 40 yawnyir 31-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq yawshuif par anrlar-eu mae. Khaqdzer yaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caev coeq coeq ngae, ghaqdoer maqdoer lar-aer, garma caw ngae, ghaq teq-ir-eu maqbaw-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawr